extra day. Esa marieta nguru kwa Evans Kimanga Ongubo Mwibu Ongubo umurebu nkanoga kenyore kene yake masale ewodi nyamaya okongumbu atere na kabere buya kurumaga so kole mirimo yane buya lakini kero yaika January mutinyo kabera ngaso akonyora obokongu wokomere ndagira igabidi ngene nyagitari manyenga mbokongina na tuarire ekero nanda bagantebia nkana nyamenya okisi Galaxy Hospital ekero bampima baganteye nyamanere yamerire semioyo echuma eye gabidi barusie sambo baende gopima barode nangi gekogera echuma yero omweri oye ekero naganya machiu bakareta ekero bareta igatuka natwarire oborwaire bwa cancer yemioyo ebakoiruka esophagus cancer bagantei ngono oborwaire natwarire nere banteti ng'oborwaire obo mono bokoria anto bakunywa sigara namarura kirende inche nanya kunywa marwa ande nanya guta sigara orende bagantoma korwa bwo Galaxy Kisi bagantebi ng'ende enyagitari ekorwa Tenwek Tenwek ekero naenda ororo abachibesa echiaboreta ekenyorwa lakini aba efamily egachanga besa nkekanda Tenwek kabekerwa etube ase emioyo etube eye ekaba nkonyire nde ase eng'encho ya okoragera amatuko make lakini nde ase amatuko amake naende etube eye ase eng'encho enyama eria yagendete gokina mono etube eye egasieka ekero yasieka egabidi naende ng'irane Tenwek ekero nairana aroro bono bagantebia ase eng'encho yasiekire egento ntakeire ase eng'encho nintakeire koria endagera nintware chingurunge nkabekerwa etube ya erikere eywo gotumia ase eng'encho ya okonyora endagera ya echiliquid eye ekorosiwa ne blender bono iga nero ng'endete konya gotumia obwo nabwo obokong'u mono mbwate na bono korwa ntwara obokong'u obwo mono buna bono omwana naro okorete form 4 obwenerete kwenda apply ekiara grade tabwate kebe ni grade ya C plain eki nabwente go apply college lakini ase eng'encho rende oborwaire bwambwatete tanya go apply nare isiko are atumogete nabande mbaro babere bare form 3 oyomo nare Kimasara secondary oyonde nare Nyaikuro secondary bono korwa eri nabo mbwate challenge ino ya amatuko amange isiko bare ekenyoro ngiatema gochanga genkonye nechibesa batemete gochanga nchiankonya ase eng'encho ya ebipimo kwenda nyagitari kera ebipimo biare gotaka chibesa chinyinge na kobekerwa etube nabekeretwe ya erikere amo na eye emioyo bono besa nchiyo yaikire ase ntakeire kwenda nyagitari natumetwe ng'ende nchake chemotherapy amo na radiotherapy erio nyare kogweniwa oborwaire obo lakini bono ase eng'encho etakeire chibesa chinyinge infact timbwati nonya timbwati kende na ekenyoro bono ekiarosa nkebwati kende ase eng'encho eki batemete gotema mbaetemete bono iga yabeire egasi yabeire echallenge yaya gaki ase enka eye obokong'u yaani egento obokong'u boria ng'antu otomenyerete mono ebigasi togokora mbiri bia okonyora kandagera kwabeka mono onyora kende mwakorera rituko bono gosave ocha kogora nonye na eng'ombe na egasi igo kende nkeyo ndatebe mbwate ase enka omonyagetari ori kono origo nkorere yaani eclinic ase nare nyakogenda anteti mbwente konyora over 200,000 mbuya mono mwakorire egento ntakagerete nonye ninche ng'a ngotarera mwarenge yaani mwakorire egento kia maana igo nare gosaba gaki ase eng'encho kero omonto ngate bono iga nandoche naende nang'igwete gaki oyo okonyora nchera ende yonsi ebe na ababunge baito omobunge one Steve Mugaka omogavana Amos Nyaribo omoseneta
kongo mugeni Samuel arama na mwigura matuka mange none kenyoro cia seita guchira Kenya ni gwetana ateme to konya abantu sana none abana bali isi kongo barusia ro baira chisukuru ni fakiti okolere gasi nyinge sana utatika hona matuka mange siku hizi tindi kumuigu mono timatina kiaba akirende gakinere nkumusaba sali kara kwikirire ni fakiti abe koko kwa yekera ni mu maete kumuigunde no atinda murora sosi bona sori oraga ni gonkonya ndiye nyoro bokonya gakindu sikangene nyagetari namba ya nesi mere 0707 18 75 68 0707 18 75 68 amalieta negale Evans Kimanga Ongubo. Kwa majina naitwa Mary Nyaboke Kimanga. Mimi ndio second born kwa hii familia. Nilifanya KCSE 2023 nikapata C plane na nilikuwa natarajia kwenda college KMTC, but sasa babaka akawa mgonjwa, hakuna pesa, so niko tu nyumbani. Tunapitia hali gumu kama dada zangu wadogo wao wanafukuzwa fee na hakuna pesa, so wanakaa tu nyumbani. Ni shida pia kupata juu mamangu ana struggle huko, anafanya kibarua, so inakuwa ngumu kupata. Babangu amekuwa mgonjwa sana, so hadi kulala usiku ni shida, kukula sometimes ana appetite na huwa inatupea stress sana, hatukai na amani. So mimi nilikuwa naomba tu kama mnaweza tusaidia babangu apate usaidizi, aende hospitali ili at least tuende shule, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatusaidia, lakini sasa hivi nyako mgonjwa tuko tu sili tenguru kwa falin keru koyo oro watu mugakone oro ali ngaki tali ngerende aja giti January kuruwa bana njiti bwatikende abana bana boka ebali sukuru barabara utageta kwa college tara chunya ata college barabara form 3 roko yo na ikuru asertu kwa akabera geita na berta geita akagesi chibesa chikabora kata bantu watigende oyora rama abira atakonya wana noto akuragira to konyole ndagire sida ndu watikende yani timetingi na kwane gene ngejopi omuro ine batagira ni jagitari chibesa chaborire potuko tali kurara au karantuka kibukaki ani ochandikire na moro tene besa ni abikire matakunya gutwira ime cherusa mamanyi atarara mabira tokonya ni gabana ito amosinyalibo nera tokonya atarara mabira tokonya na Samuel arama bagotora mabira na bagotokonya aturusire abana isuko umwana takira kwende college na bali form 3 ogende ne school kera ntutu wate ntuntu wate na nyamugondo to iyo nje muna nachitega iga umugondo mugako mto ogaiga iga oneti ntuntu wate ata mugondo nduwa stokolema enda kira tokonya rebigeri nga bona na magena nguru wati ekibarua ngake nyoro mutoliro ncheke baro kengongo chana akora ngokora lituko bibiti waselinda kerenchete chiwiki bere na nyoremia enyina ero igwa nyore ntonde ngoli chinge ni basi nani njisana bagwaito buneke nyoro naende buna chichirani gakito gosaba aba MP baito bonsi asebale oyo minto Steven oyo minto mugaba na nyalibo asategererete cherusa mumanyi oyo minto tiuki masira bonsi gakiba iroko boko nonyense yabeire muna yabeire bairoko boke nambe yu mwana oyaru bamubekere elinde agende nyagetari gaki gare stage 2 kanse yu na baba nyagetari bagoteba gose nawe nakonye familia yaye na abana bagaki bagende sukuru asoma oyo bwogwancho ndi bwensi gaki no ena masabi kyonsi esale asategererete gaki airoko boko akonye familia yeiga akonye umwana oyo ne familia yaye.